Hari ini sebelum Pak suami pergi kerja, kita wawancara dulu. Saya nak buat culture shock in Indonesia. Kalau saya nak pergi kerja, okey buat video sebab saya dah keren-keren ni kan. Tapi kalau saya tak pergi kerja, Itulah, malas. susah sikit buat video sama dia nih. Oke, apa yang membuat kamu shock pertama kali datang ke Indonesia dan aduh, Banyak sebab udah tahu dah. okey. Jadi alang-alang kita dah buat video ni. Okey, sebelum tu minta maaf saya bukan berniat untuk memburuk-burukkan, bukan membeza-bezakan. Kalau kat sana apa? Berbeza-bezakan ya. Bukan membeza-bezakan. Ini pengalaman saya ialah sebagai orang luar yang datang ke negara Indonesia ataupun orang luar datang negara saya, pasti ada satu pengalaman dan satu pengalaman yang lucu, yang suka, yang tak suka, yang sakit, yang happy, macam itulah. Ini hanya pengalaman je lah Hanya berbagi pengalaman. Oke, apa yang membuat kamu shock datang ke Indonesia? Sekarang gantian saya pula wawancara dia. Sebab ternyata suami saya tuh artis tau. Okay, alright. So, untuk kali pertama saya ke sana, kita pertama sekali waktu di Bandara Kuala Lumpur, KLIA. Selalulah kalau kita naik pesawat, kalau kita naik kapal terbang, pasti kita nampak pelancong luar. Ini saya menaik, saya seorang je orang Malaysia kalau tak silap saya. Yang lain semua orang Indonesia. Itu memang ini walaupun ini tak penting tapi Terperanjat terperanjat lah. Selalunya kalau kita pergi melancong ke luar negeri kan pasti kita nampak orang ini kan. Jadi orang Indonesia tu ada di mana-mana saja. Okey. Iya memang. Alright, okey. Jadi cari negara mana yang enggak ada orang Indonesia. Okey, jadi waktu saya naik pesawat tu, jadi saya sampai di bandara. Okey, tak ada masalah lah. Okey, kita fahamlah berbeza bahasa, tapi saya masih faham lagi lah. Walau macam mana pun sebab orang Indonesia kan ramai yang menetap di Malaysia. Jadi dari kecil tu kita sudah terbiasa dengan orang Indonesia. Jadi kita faham sedikit-sedikit lah. Lepas tu di Malaysia juga hari-hari ada sinetron. Sinetron tu sampai kalau selalu di Malaysia, episod dia paling banyak pun 20-30 episod. Indonesia sampai 500 episod, sampai 3 700 tahun, episod. Daripada saya tahun. kecil sampai besar tak habis-habis episodnya. Jadi kita biasa lihat bagaimana begini Indonesia ya, rumahnya kayak gini, bahasanya kayak gini. Akhirnya saya pergi ke sana, saya lihat di mata kepala saya, rupa-rupanya benar. Masih ada lagi yang dalam sinetron tu waktu saya kecil hingga besar, masih ada lagi di Indonesia. Jadi itu yang saya suka, enjoy tapi agak kaget sikit lah, terperanjat kan. Jadi sampai di bandara, turun. Kali pertama yang saya turun bandara, paling saya cari sekali adalah toilet. Toilet, di sana tu nasib baiklah ada tulisan bahasa Inggeris kan, toilet kan. Kalau di Malaysia tu tandas. Kalau di sana tu kamar kecil. Saya fikir kamar, saya tahulah kamar tu kalau di Malaysia tu room, bilik. Takkan bilik kecil ni untuk rehat atau apa? Mungkin orang penat, capek kan, mau rehat kan. Saya fikir tu room, tapi saya lihat macam ada gambar, ada tulisan toilet. Oh, mungkin kalau di sini tu kamar kecil tu adalah toilet. Jadi saya pergi toilet. Tak bersih tak? Di bandara pasti bersih lah. Di mana-mana bandara pasti lah toilet dia kan. Bandara tahu ya? Airport. Airport. Kalau dekat sini kita panggil lapangan terbang lah. Di sana bandara, airport kan. Lepas tu saya keluar, pergi ke, seperti yang saya cakap tadi tu, di mana-mana pasti ada orang Indonesia. Kalau di Kuala Lumpur, kalau kita mau cop pasport, paling ramai orang luar, pelancong, paling sedikit orang Malaysia. Ini kalau saya di sana, paling ramai orang Indonesia, paling sedikit orang luar yang cop pasport tu. Maksud saya tu mau beratur, antri. Antri itu sepatutnya lah, kalau kita pergi di mana-mana airport di dunia, pasti orang luar yang antri panjang, orang tempatan yang sedikit. Ini di Indonesia, orang Indonesia tu ramai beratur kan. Kita masuk aja. Pasal kita ada gate kita sendiri kan, kita ada immigration sendiri kan, untuk warga negara asing. Betul, untuk pelancong kan. Jadi kita santai aja, kita udah keluar tu mereka masih lagi beratur. Jadi itulah.
Okey, Okey, itu di airport. Nah, itu di airport lah. Akhirnya saya keluar, tunggu baggage semua, saya tunggu bagasi semua. Seperti biasalah, okey. Okey, itu macam biasalah. Cuma dekat di Malaysia tak ada orang yang bantu. Kita ambil troli, kita bawa sendirilah. Di sana tu masih ada lagi servis yang orang minta bantu, mau ongkos kan, begitulah, mau bantu, Tips, kasih tips. bagi tips macam itulah. Okey, jadi akhirnya sebelum saya keluar bandara ni lagi dah, saya sudah macam-macam pengalaman yang saya jumpa lah. Syok sangat kayaknya ni. Tapi tak apalah, itu pengalaman orang yang pertama kali, maksudnya orang yang jarang-jarang ke sana kan. Jadi saya belum keluar lagi bandara ni, akhirnya saya lapar kan. Saya lapar, saya keluar, saya cari makan gitulah. Kalau saya keluar dari Terminal 2 Soekarno-Hatta tu. Di situ saya belum jumpa lagi KFC, kalau ada McD ke NW di sana apa, Awe. Saya belum jumpa. Saya hanya jumpa waktu itu, kalau tak silap, ada the gerai menjual Indonesian food lah, makanan Indonesia. Akhirnya saya pergi, saya lihat ada satu makanan lah. Saya lihat kat situ dia tulis itu somai. Somai. Saya fikir siomai, saya terfikir tu Soimah. Itu mah artis. Soimah yang artis tu kan. Saya fikir itu kedai, maksudnya kedai warung dia lah. Oh. Kenapa makanannya Soimah? Saya baca betul-betul bukan Soimah, somai. Hanya saya makan. Di Malaysia ada makanan seperti somai itu, iaitu kita panggil yong tahu. Yong tahu makanan Chinese lah, tapi Islam boleh makan lah, okey. Dia ada macam fishball yang bulat-bulat tu, macam bola-bola, macam bakso, tapi ada perisa ikan, perisa daging apa semua, dan dicampur dengan kuah di sana, apa bumbu kan. Saya fikir macam lebih kurang begitulah mungkin, ataupun rojak lah. Kalau di sini rojak beda ya dengan di sana ya. Rojak pun ada yang taruh yang macam-macam, taruh kuah, ada yang kuah kacang semua. Saya fikir macam itulah. Rupa-rupanya Bila saya beli hampir macam itu, hampir lebih kurang macam itu, tapi cuma mungkin bumbu dia agak beza sikit lah, okey, daripada Malaysia semua kan. Akhirnya saya makan somai itu, saya ambil lah apa-apa yang okey. Lepas tu saya beli satu mineral water. Di sana apa, aqua ya. Aqua. Pertama sekali saya makan tak apalah, sebab saya ni pun orang yang suka makan. Jadi kita tahu negara orang mungkin ada perbezaan cili, rasa dan sebagainya. Tak apalah, itu tak ada masalah lah, no problem lah itu, okay. Jadi saya makan. Memanglah dia punya rasa dia, memang kita first time makan kan, jadi macam dia tak boleh masuk lah. Tapi tak apa, saya tukang makan. Saya suka makan, jadi tak ada masalah. Kita kena pergi negara orang, kita kena pergi tempat orang, kita kena hargailah makanan tu, mencuba. Akhirnya tapi yang saya tak kaget, saya tak terperanjat, bukan pasal makan dia, pasal harga dia. Akhirnya saya bayar, tiba-tiba cashier tu bilang 36,000 pak. Saya terus kamu tahu, RM36,000 Malaysia tu bersamaan dengan 16 juta rupiah. Okey, ya, kita masa tu kita tak tahu kan. Waktu itu rupiah masih tinggi lagi kalau tak salah saya. Waktu itu kalau tak salah saya RM10 35,000 macam tu lebih kurang. Sorry. Rupiah waktu itu turun sedikit lah. Malaysia waktu itu ringgit tu tengah naik. Jadi RM10 tu dalam RM30,000. Sekarang ni RM29,000 boleh dapat. RM10. RM28,000, RM29,000 dulu. RM10, RM35,000 macam tu lah. Jadi saya fikir balik, saya bayar RM36. Akhirnya saya fikir, RM10 je. Saya lihat di resitnya kan, saya masih ada simpan lagi resit, tapi saya tak tahu saya letak mana lah. Itu kenangan kan. RM36,000. Wow. Gila. Kalau di Malaysia tu gimana? Akhirnya okey tak makan. Akhirnya saya makan. Selepas 1 jam gitu, saya menunggu. Itulah yang di video yang lain tu kan, yang teman-teman saya tunggu tu, yang teman-teman band tu tunggu kan di luar kan. Akhirnya di bandara 2 kali saya masuk toilet. Sebab apa tuh? Nggak tahulah, perut udah makan somai tadi kan. Masih kayak penyesuaian. Yalah, mungkin lah nggak tahulah, tak tahulah dia belum sesuai, atau makanan tu pun udah tak elok apa tu semua. Saya tak boleh nak cakap lah kan. Tapi kita lebih kepada mungkin tak sesuai lah perut. Akhirnya 2 kali saya pergi ke toilet di bandara tu on the spot dalam masa tak sampai 1 jam. Okey. Selepas saya jumpa teman-teman di luar,
saya rasa sepanjang perjalanan daripada Soekarno-Hatta ke Bekasi, semua toilet saya singgah. Jadi punya kenangan dong. Punya kenangan lah. Macam di Malaysia, setiap stesen minyak, pom bensin. Ya, pom bensin. Pom bensin tu pasti ada toilet apa semua. Di sana tu jarang-jarang ada sih, tapi ada yang tak boleh guna, ada yang susah nak dapat dan sebagainya kan. Jadi pergi aja lah warung-warung itu kan. Ya Allah, azabnya. Sebab toilet di sana tuh nggak semua yang versi duduk. Ya, bersih. Kadang-kadang ada yang versi kan. dongkrong. Kita badan besar kan, jadi pergi ke toilet yang contoh lah di warteg kan kecil kan toiletnya, udah azabnya ya Allah. Ada ke? Ada. Oh. Tak ada lampu lagi. Jadi tak Nasib apalah. baiklah punya Tak suami apa. yang boleh terima semua. Boleh tak ada masalah. Saya okey je, kita enjoy pergi tempat orang. Ini macam saya cakap lah, kita bukan memburuk-burukkan, ini pengalaman yang kita pergi di sana lah. Sebenarnya ada nanti saya cerita nanti pengalaman yang best di sana lah, okey. Jadi lepas itu kita keluar saja bandara, tiba-tiba saya kaget, terkejut, bukan dada, telinga. Bunyi horn, pen di bandara saja. Tu apa horn apa tu? Apa klakson? Klakson. Ten. Woi. Tiba-tiba kan Pening saya, tak? Yo, sangat-sangat lah. Sebab di sini kan tak biasa. Udahlah perut sakit. Telinga sakit. Itulah, tapi tak apalah, itu culture Indonesia kan, apa macam mana kan. Jadi bunyi klakson tu, yelah, di Malaysia tu jarang-jarang berlaku. Di Malaysia tu klakson dibunyikan, sedangkan kereta saya klakson saya tak tahu hidup atau tak. Itulah. Saya tak tahu dia masih okey atau enggak. Sekali-sekali cuba sih kalau ada orang melintas yang bahaya-bahaya tu kita ten sikit je. Kalau di sana kan di sana mesin sama klakson rosak dulu. Mungkinlah. Okey. Mesin rosak kemudian. Okey, itu lepas klakson. itu macam biasa. Okey, lagi satu bila di jalan raya tu macet lah. Okey, traffic jam daripada bandara. Waktu itu kemungkinan saya silap waktu kan. Okey, pada teman-teman di luar sana atau kawan-kawan yang nak bercuti ke Indonesia, kita ambil tahu, tanya orang-orang sana yang waktu mana puncak orang balik kerja, orang nak pergi kerja, orang yang ini dan sebagainya kan. Kena ambil tahu lah. Kadang-kadang waktu saya sampai tu kemungkinan orang balik kerja kan. Jadi memang padat lah jalan, memang macet lah, tapi kita jarang lihat macet yang separah macam tu kan. Tapi tak apalah, itu pengalaman. Ini bukan memburuk-buruk ya. Ini pengalaman yang Tapi enggak trauma kan datang ke sana. Tapi tak trauma. Saya seronok enjoy pasal kita nak pergi datang terus. Melainkan kalau kita tinggal di sana mungkin stresnya berbeza ya. Tapi sekarang udah tahu kan time betul. Bila tak jam. Betul. Sekarang ni cuma waktu itu kita enjoy je lah sebab kita pengalaman tahu pertama ya. Kita tahu pengalaman kan. Okey, jadi macet kat situ lah. Okey. Waktu dah sampai ke Bekasi dan selesai masalah macet, selesai masalah ke toilet semua tu, akhirnya teman saya ni pergi di farmasi. Kalau di sini farmasi, di sana panggil apotek. Saya cakap apotek. Apa apotek ni kan? Akhirnya dia belikan saya ubat. Itulah ubat yang pertama sekali saya makan ubat Indonesia adalah Entrostop okay. Yang untuk stop berak-berak. untuk stop buang air tu kan. Daripada situ saya fans berat sama Entrostop. Jadi saya beli banyak-banyak pasal murah kan di sana kan. Saya beli buat stok balik ke Malaysia. Walaupun jarang-jarang makan, tapi simpanan sebab expired dia 2-3 tahun ni kan. Itu bagus untuk lancar. Yang satu saya respect ubat di Indonesia ni sebab dia tak banyak pakai dadah lah. Dia tak pakai drugs banyak lah. Dia banyak lebih kepada herba. Macam di Malaysia ni lebih kepada Panadol, lebih kepada yang berupa dadah-dadah lah. Lepas tu dia punya dos dia pun banyak kan. Tinggi ya? Macam dekat sana lebih kepada kalau saya bau-bau ubat-ubat. Contoh kalau saya ada sinus, saya makan ubat flu ke apa, saya bau ubat tu macam bau herba macam tu kan. Okey lah, walaupun dia pasti ada dadah dalam tu kan, pasti ada dia punya chemical kan. Tapi macam mana sekalipun saya respect lah ubat sana. Dan murah harga dia. Okay. Yang penting murah. Okay. Lepas tu sampai ke Bekasi, akhirnya teman saya ajak saya makan nasi udu.
Nasi uduk pakai. Nasi Nasi uduk. lemak ya. Bila saya makan nasi uduk tu mula-mula saya tak tahu nasi uduk tu apalah. Akhirnya bila saya makan nasi uduk tu, Tak bila tahu saya langsung? rasa tak tahu langsung. Okey, akhirnya saya makan nasi uduk tu, saya rasa macam kalau kat Malaysia nasi lemak lah. Cuma nasi lemak ni dia punya santan dia sangat-sangat pekat. Macam dekat sana tu mungkin santan dia Cair. tak berapa pekat, cair. Lepas tu dia ada berminyak-minyak sikit. Lepas tu bila makan nasi uduk tu dia tabur bawang goreng bawang dekat situ. Lepas tu boleh makan dengan sate kikil. Oh. Banyak lauknya Sate banyak. kikil tu kulit lembu kan? Kulit lembu tu. Pasal kita badan besar, dekat sana portion dia kecil-kecil. Macam di sana saya fikir di sini ni orang kurang makan ke apa? Pasal kecil-kecil kan, jadi kita order 10. Dia orang macam, apa kau order 10 ni? Padahal kita dekat sini macam sate dekat sini kan besar-besar kan. Jadi kita order 5 cucuk tu, 5 tusuk tu dah kenyang kan. Macam dekat sana kecil-kecil dia, saya terpaksa order 10 lah. Kita pun saiz besar kan, jadi kita pun tukang makan. Kalau kat sini panggil kaki makan lah. Kan? Kaki makan, Lepas tu akhirnya lain-lain lah, ada nasi uduk tu dengan apa ni, telur sambal, apa ni tu, Ayam goreng. jengkol. Jengkol. Hoi. Di Saya sini apa? Jering ya, jering. jering. Saya tak makan jengkol. Saya tak makan jering. Pasal dekat Malaysia pun jarang-jarang ada lah orang makan, tapi kita lebih kepada petai. Di Malaysia ni lebih kepada petai. Jering, jengkol ni jarang lah. Kalau ada pun orang buat ulam di kampung-kampung, orang buat ulam rendam, jarang lah ada orang buat rendang, buat masak-masak. Jengkol ni memang jarang lah. Mungkin ada tapi jarang-jarang ada dekat Malaysia lah. Itu memang saya tolak tepi lah. Saya ambil yang lain-lain. Lepas tu teman saya cakap, kau makan lah ni. Saya tengok ada macam seketul tu. Saya tengok ada hati, pedal. Kalau kat sini pedal, kat sana ampla. Pedal, ampla disatukan, dililit pakai usus ke perut? Usus. Usus tu digorengkan. Memang Cantik kan tak apa. bentuknya? Itu tak ada masalah sebab di Malaysia pun ada. Cuma di Malaysia tak disatukan lah. Kalau Usus hati-hati, tak makan kan? usus tu jarang-jarang lah. Ada orang makan tapi jarang-jarang lah. Selalunya usus ni dibagi ikan makan macam tu lah. Ada juga di sini ada makan usus tapi jarang-jarang, tak ada dijual di kedai lah. Okay. Tapi cuma kalau di sini hati tu hati, pedal tu pedal, ampela dia asing-asing. Macam dekat sana disatukan, lepas tu dililit pakai tu usus tu, perut tu, lepas tu digoreng. Saya masih teringat lagi lah. Sambal dia, macam di sana tu sambal dia lebih kepada cili merah, cabai merah kan, yang berbentuk macam balado tu kan, belada kan. Macam di Malaysia ni lebih kepada sambal yang cili kering lah. Cili kering tu memang berbeza lah sambal. Tapi tak ada masalah sebab kita ni rumpun Melayu, kita orang Melayu, jadi tak ada masalah. Sambal apa saja kita okey. Sebab kita ni masih orang Melayu dan saya pun lebih kepada Negeri Sembilan kan, yang makan pedas. Tak pedas tak boleh makan. Itulah kali pertama di antara benda-benda yang saya jumpa. Lepas itu minum es jeruk. Mula dari situ saya terus jatuh cinta. Sebelum saya jatuh cinta sama isteri saya jatuh cinta sama es jeruk. Saya fikir Di sini tak ada es jeruk jeruk macam ni tu? apa? Tak ada sebab di sini lebih kepada orange, buah orange atau limau. Sana juga ada. Limau macam limau kasturi tu kan, limau nipis tu kan. Macam di sana jeruk, saya fikir jeruk apa ya? Kalau jeruk di Malaysia tu kalau lebih kepada kita jeruk tu macam kalau di sana asinan. Yang asinan tu, asinan yang ada buah-buah tu, mangga semua kan. Kalau di sini panggil jeruk lah. Saya fikir air jeruk tu, rupanya es jeruk tu adalah limau lah. Limau. Ada jenis limau dia yang kecil-kecil tu. Di Malaysia juga ada limau tu, tapi kecil tu tak ada. Dia lebih kepada limau mulut besar saya lah. masam. Dari situlah saya jatuh cinta sama es jeruk. Lepas tu kalau Sampai di sana kan sekarang, diperah kan, Bah? diperah-perah kat situ kan. Macam itu memang tak ada di Malaysia lah. Okey, itu saya terus jatuh cinta dengan es jeruk. Dia punya masam, manis dia dengan ais dia pun semua kan. Lepas tu itulah kali-kali pertama saya pergi ke sana, yang saya dalam perjalanan ni daripada bandara, belum sampai lagi belum sampai rumah, belum lagi berkenalan dengan band, belum lagi gig apa dan sebagainya. Ini perjalanan saja. Okey, lepas tu akhirnya dekat sana tu orang-orang dia baik-baik lah. Okey, walau macam mana sekalipun, memang Indonesia memang satu negara yang padat dengan penduduk, di mana-mana juga padat, di jalan raya dengan rukonya, dengan kedai tokonya semua memang padat, tapi orang-orangnya baik-baik lah. Orang-orang yang sana tu senang
saya senang berteman, berkawan, macam lah. Senang kita berurusan mereka. Sopan nggak, Pak? Sopan tak? Sopan. Bila bercakap tu dengan mereka pasti ada maaf macam tu kan. Jadi yalah, macam Malaysia ni walaupun kita walaupun berbeza tapi bahasa kita ni lain lah. Kita di Malaysia ni lebih kepada berbahasa Melayu yang mungkin agak kasar sikit bahasa dia. Bukan kasar jahat, keras sikit bahasa dia kan. Dekat sana tu mungkin halus-halus orang cakap. Jadi tapi tak apa, di sana pun faham, di sini pun faham, tak ada masalah. Okay. Lepas tu di sana tu lagi kita ada macam kedai-kedai rokok-rokok tu. Okay. Macam contohnya kalau kita nak cari rokok, dekat. Lapar dekat, haus dekat. Kalau banyak Malaysia warung. Kan, banyak warung macam tu kan. Tak payah warung pun lah, tunggu depan rumah, pegang piring je, pegang pinggan, nanti lalu ketoprak, Tukang nasi goreng ketoprak. lalu depan rumah ketoprak. Ketoprak, kaget terperanjat saya dengar ketoprak. Apa tu ketoprak? Saya fikir macam ambil kayu prak. Ketoprak. Okay, Rupa-rupanya itu makanan ya? Makanan lah. Tapi di Malaysia juga ada seperti macam gado-gado, macam pecel lele. Pecel lele kita tahu sebab di Malaysia juga ramai orang Jawa. Tapi orang Jawa bukan yang datang daripada Indonesia lah. Maksudnya keturunan yang dulu-dulu sebelum merdeka, dulu-dulu zaman-zaman raja-raja. Dia udah duduk sini. Udah memang keturunan sini lah, mungkin udah 5 generasi, 6 generasi, 7 generasi. Okay. Waktu itu kan kita kan satu rumpun kan. Kita kan satu tanah kan. Jadi banyak keturunan Jawa. Jadi tak ada masalah. Saya bakso pun dulu pernah makan, tapi tak sesedap di Indonesia lah. Macam gado-gado. Kalau di gado-gado kita panggil pecel. Pecel juga ada di sana, pun ada tapi khusus gado-gado. sayuran sahaja. Okey, alright, so gado-gado. Macam pecel lele. Kita tahu pecel lele tu ikan keli di sini. Okey, cuma yang best dekat sana lagi satu saya pergi tu bebek Madura. Kamu buat rindu lah makanan sana. Madura. Dia punya sambal dia tu. Aduh. Lepas tu satu lagi yang saya agak kaget, yang saya agak terperanjat lah. Okay, yang saya agak shock kat sana tu adalah motor. Motor, ya Allah, banyaknya. Dan juga saya kaget waktu saya dari bandara mau ke Bekasi kan lewat lalu tol. Tiada satu pun motor. Kalau di Malaysia jalan tol, kalau di Malaysia jalan tol boleh ada motor sebab motor cuma 1, 2, 3, lepas tu tak hilang. Lepas tu ada 2 hilang. Macam di sana kan motor banyak, mungkinlah disebabkan motor banyak takut lagi macet kan, jadi tak boleh masuk di tol lah. Kalau di Jakarta kan mungkin kan. Memang tak boleh masuk jadi tol. di sana banyak motor. Terlalu banyak sampai di traffic light tu, lampu merah tu motor, baru kereta. Kereta ni lah. Lepas tu pasal kereta, saya terperanjat lah. Teman saya tanya, Eri, lu di Malaysia pergi kerja naik apa? Saya bilang naik kereta. Dia bilang, naik kereta. Masa sih naik kereta? Rupa-rupanya kereta api. Kereta api. Rupa-rupanya kalau di Indonesia tu kereta tu mobil kan. Kalau di sini kita main kereta lah kan. Okey. Dan juga kita jalan-jalan, lepas itu memang motor banyak lah. Memang motor banyak, terlalu banyak motor. Lepas itu dia punya ni lah, macam saya cakap tadi lah, makanan dia memang best-best lah. Sebab kat sana saya ni lebih suka kepada sambal-sambal yang pedas-pedas semua kan. Okey, jadi memang best lah. Makanan memang best, orang-orang dia memang best. Biasalah tu, di negara mana sekalipun pasti ada orang jahat, pasti ada orang ni. Cuma perbezaan ialah maaflah kalau kita ini sebagai teguran mungkin membina teman-teman di sana semua kan. Ialah kita di Malaysia ni lebih terkenal dengan ialah sepi, kosong, kita kosong, lepas tu tak banyak debu asap-asap macam tu kat sana kan. Macet pun kurang-kurang, jarang-jarang berlaku. Jadi itulah, mungkin di sana tu bila kali pertama pergi ke sana tu mungkin ada sakit hidung sikit, sakit tekak sikit. Yalah, kita terperanjat dia macam tu lah. Kita macam di sini tu nampak orang macam lalu-lalu macam tu. Di sana tu sepanjang jalan nampak. Maksudnya mata nak kelip pun susah. Macam contoh bawa motor, jangan tidur sikit lah. Pasti tabrak orang. Pasal orang terlalu ramai sangat. Macam di sini kan santai aja jalan macam tu kan. Itulah, itu pengalaman saya dah. Lebih kepada pengalaman lah pergi ke sana mula-mula. Dan rumah-rumahnya pun sangat berbeza lah dengan Malaysia. Mungkin rumahnya padat-padat kan, rumahnya dekat-dekat macam tu.
sampai saya tak tahu nak bezakan mana satu kampung, mana satu bandar, mana satu kota besar. Saya pun tak tahu. Macam di Malaysia ni, kalau kampung macam kampung kan, kalau taman macam taman. Macam di sana saya tak dapat nak bezakan lah. Sebab mungkin dia dalam satu kawasan yang sama dan rumahnya dekat-dekat, dan jalan-jalannya tu pun agak ada yang besar, ada yang kecil kan. Jadi tak dapat bezakan lah. Okay, tapi tak apa, tak ada masalah. Itu culture di sana. Jadi kita enjoy lah. Sampai satu ketika, sampai dah lama, saya pun dah berkahwin dan sebagainya. Saya berani bawa motor di sana, bawa kereta dekat sana. Jadi sebagai satu pengalaman yang baru lah. Seronok juga sana, seronok. Jalan-jalan pergi Bandung. Saya jalan dah pergi, sebut pasal jalan-jalan kan. Saya Kamu dah ke Indonesia kamu udah pernah kemana aja? saya dah banyak dah. Saya pernah ke Bali, saya pernah ke Malang, saya Batu Malang lah. Nah, Batu Malang, Gunung Bromo, Jogja. Yogyakarta, Gunung Merapi, Yogyakarta. Di situ ada apa? Naik apa? Naik truk, naik jeep tu ke sana. Lepas tu waktu itu Mbah Marjan apa? Mbah Marijan. Mbah Marijan waktu-waktu dia baru-baru meninggal dulu kan. Saya pernah pergi ke Candi Borobudur, Candi Prambanan. Aduh, besarnya. Okey, itu memang tempat sejarah. Kalau ikut sejarah dia, Indonesia, nak tahu Indonesia, kamu kena tahu Yogyakarta. Macam Malaysia lah, kamu nak tahu Malaysia, kamu kena tahu Melaka. Sebab di situlah berpusatnya sejarah negara kita. Di Yogyakarta dulu kan. Sebab tu, kalau setahu saya lah, sebab tu Yogyakarta ni diistilahkan sebagai Yogyakarta Bandar Istimewa, kata saya. Daerah istimewa. Macam itulah. Sebelum Jakarta menjadi pusat lah. Sebelum Batavia, lepas itu Jakarta kan menjadi pusat. Ni kan, setahu saya pusat Indonesia adalah di Jogja lah. Jogja bermulanya segala-galanya lah. Saya memang minat Yogyakarta. Lepas tu pergi dekat Bagi orang-orangnya kan? Orang-orang yang bagus-bagus. Sebab Yogyakarta ni ada bahasa-bahasa ni, bahasa jauh-jauh yang halus tu. Di Madura saya pernah pergi. Saya lewat tu Jambatan Suramadu tu. Tapi cuma saya tak masuk ke dalam Madura lah. Cuma di dekat-dekat situ saya makan bebek Madura. Yang di Jambatan Suramadu tu. Surabaya. Ori bebek sana ya? Ori punya bebek sana. Surabaya saya pernah pergi. Walaupun kita tak menginap, tapi kita pernah laluin lah. Pernah melalui lah. Pertama kali banyak kamu jalan-jalan. Ya, berjalan sama kamu lah, apa lagi. Okey, pertama kali sejarah ni, kalau di Malaysia ni, dari Singapura ke Thailand paling lama pun 15 jam lah. Ini sampai 20 jam, 25 jam naik dalam kereta kan, tu pengalaman yang paling tak boleh lupa lah kan. Tapi tak apa, kita enjoy. Kita tahu negara Indonesia kan negara yang besar. Okay, macam-macam. Tadi Bali dah sebut ke? Bali dah sebut. Bali dah. Kita dah pergi Bali. Bali hari tu tengok apa ya? Barong macam tu je lah. Macam tu lah. Pergi tengok. Kebetulan pantai, pula masa kita pergi Bali tu, hari nyepi besoknya tu kan. Jadi sepi je. Besoknya sepi saja. Okay, lepas tu Bali. Ya, kamu masih ingat apa? Saya ingat lah. Lepas itu lagi apa lah. Kita lalu macam-macam lah. Kita pergi Kerawang, Cirebon, Kerawang, Bogor, Istana Bogor saya pernah lalu. Lepas tu apa tu, Kubah Mas yang ada di Depok, Jakarta. Saya pernah pergi Puncak. Puncak best lah, sejuk dingin kan. Makan sate Arnab kelinci dekat sana, makan sate kambing dekat sana. Kalau ke Jakarta kemana? Kalau Jakarta ni pasal dia bandar kan, jadi saya tak berapa okey sangat lah pergi Jakarta ni. Tapi saya pernah pergi Dufan, Ancol, Monas. Masjid Istiqlal. Lepas tu saya pernah naik kereta api pergi ke stesen kota, pergi ke Museum Fathahillah. Kota Tua, Museum Gajah Mada. Saya memang suka sejarah, jadi pastikan kalau nak bawa saya jalan, pasti ada sejarah di situ. Lagi-lagi di bandar besar. Macam Jakarta kan sama macam Kuala Lumpur kan. Paling mall, kan, bangunan tinggi-tinggi kan. Itu tak bagus lah, tak best lah. Saya suka pergi tempat-tempat yang sejarah. Okay, alright. Mana lagi bang? Pergi ke Bandung pusing-pusing, jalan-jalan, pergi ke tempat-tempat sejarah dia seperti ke Puri dekat rumah saya. Lepas tu paling hari-hari petang-petang pergi ke Pasar Puri Cendana. Itu kayak pasar malam gitu dekat rumah. Pasar malam macam tu lah, macam bazar-bazar macam tu kan. Kan sebab saya suka pergi ke sana, saya nak cari dia patches ni. Ni kan. Dekat sini susah kan? Dekat sini ada lah, tapi banyak yang
jual dekat Kuala Lumpur, saya Emblem, malas. emblem. Okey, dekat sana panggil apa? Emblem. Emblem. Dekat belakang banyak lagi ni. Sepah, okey. Jadi itulah macam saya suka kat sana lah. Lepas tu satu lagi, budak-budak band kat sana tu best. Pengamen-pengamen dia main muzik. pengamen. Aduh, saya respect lah kat sana kan. Macam main muzik dia orang tu, macam contohnya pernah hari dulu saya pernah pergi ke Bandung kalau tak salah. Waktu itu ada macet-macet sedikit lah. Waktu di traffic light tu, di lampu merah tu, saya dengar ada orang main lagu Siti Nurhaliza, Cindai, main violin, biola. Bila dekat, yang main biola tu anak pang yang rambut mohawk tu. Tengok bakat dia, anak pang. Kalau di Malaysia tu, kalau nak main macam itu harus belajar dulu, harus masuk kelas muzik dulu. Sebab violin ni kan satu instrumen yang susah kalau kita nak main kan. Tapi di sana tu bakat-bakat main angklung, main gitar kan, macam semua di tepi jalan je. Semua di tepi jalan tu ya, mereka mau cari makan itu lain cerita lah kan, terserah pada mereka lah kan. Tapi bakat muzik Indonesia tu memang saya salute, saya respect lah. Okey lah, itu pasal makan dan sebenarnya lah. Saya rasa itu sajalah kot. Itu rasa itu sajalah pengalaman ni. Ini kita cerita permulaan Permulaan waktu saya sampai sini je dah panjang macam ni lah. Sebenarnya banyak lagi tapi tak apalah, kita enjoy saja. Kita pergi tempat orang kata lain lalang, lain belalang. Tahu tak? Kalau lalang di sana apa? Ilalang. Ilalang. Yang rumput panjang tu, okey. Kita pergi lain rumput, lain suasananya macam tu lah. Lain tempat, lain suasananya. Okey, Malaysia ada kelebihan kekurangan sendiri, Indonesia pun ada kelebihan dan kekurangan sendiri macam tu lah. Tapi macam mana sekalipun kepada semua macam itulah, jaga-jagalah kebersihan semua kan. Macam itulah. Jadi kita semua sama-sama aman. InsyaAllah. Itulah sikit pengalaman saya pergi pertama kali jalan ke Indonesia. Waktu tu masih belum kenal lagi isteri saya, Putri. Tapi yang jalan-jalan ke Bali, ke Jogja semua udah. Itu semua dah kenal lah. Tapi ini yang di airport. Yang di airport permulaan sampai makan-makan dan semua tu. Waktu sebab saya jumpa benda-benda semua tu sebelum dengan dia. Maksudnya saya jumpa nasi uduk, nasi jeruk, makanan bakso. KFC, McD semua tu ada nasinya. Lagi satu nasi yang saya bagi tahu, KFC. Saya terperanjat juga saya kat sana kan. Dekat KFC pasti ada nasi. Enggak mesti di KFC, McD. McD mah ada nasi. Pergi apa tu? AW pun ada. AW ada nasi. KFC ada nasi. McD ada nasi. Lagi apa tu? Texas Chicken ada nasi. Apa entah lagi chicken macam-macam lagi lah. Semua ada nasi. Saya cakap pokoknya ada nasi. Indonesia ni mati ke kalau tak makan nasi? Iya, itu kayak apa? Kayak kalau walaupun kita udah makan gitu kan, makan ayam ke burger, tapi kalau belum makan nasi tuh kayak belum makan nasi aja. Yelah, betul, kayak belum makan gitu. Sama sih dekat Malaysia pun sama, makanan asasi kita adalah nasi. Tapi kalau kita pergi kalau pasal benda-benda tu semua kan, KFC, McD kan makanan luar kan. Jadi kita enjoy je lah makanan luar tu. Kalau burger dia je lah. Kalau KFC tu lebih kepada ayam dia dengan kentang lah. Mashed potato tu. Lepas tu dengan dia punya set dia lebih kepada luar punya menu lah. Okey. Dan satu lagi, ayam KFC Indonesia sangat berbeza dengan ayam KFC Malaysia. Sangat berbeza lah. Maaf saya cakap, saya rasa dari saiz pun sangat besar di Malaysia dan harga dia pun agak boleh berpatutan. Di Indonesia tu agak harga tinggi. Saiz agak kecil dan bagi kita orang-orang luar, yang orang Malaysia ni terkenal dengan orang yang badan saiz besar-besar, yang makan kuat macam tu kan. Jadi untuk kalau kita pergi ke sana tu pasti tak cukup satu set. Kita mesti beli 2 set kan. Memang orang di sana nampak kaget, tapi mungkin di sana dah biasa kan. Cuma dekat sini tu ada KFC yang ada nasi, tapi nasi tu pun nasi yang special. Kalau kita order ya. Bukan nasi yang dibungkus dalam macam tu kan. Macam KFC banyak sangat dia punya beza dia lah. Banyak sangat beza dia. Kalau McD lebih kurang sama. Big Mac dia sama, cuma tak ada nasi-nasi tu lah. Okey, yang lain semua sama, dia punya minuman semua lebih kurang sama. Cuma A&W dekat sana panggil Aware kan. A&W pun lebih kurang sama. Dia lebih specialist pada sausage dia. Lepas tu ada dia punya apa tu, root beer tu kan. Dia punya apa orang panggil kalau letak aiskrim tu, float dia tu kan. Float dia tu kan. Okey, macam tu lebih kurang lah. Texture chicken pun memang sangat-sangat beza lah dengan sini. Sos dekat sana tu, sos dia lebih tajam. Pedas dia tu macam tak
tak, orang kata apa, tak cocok. Tak sesuai dengan ayam dengan nasi tu. Macam di Malaysia kita punya sos macam manis-manis, tapi tu saya cakap kan, tekak kita berbeza. Waktu kalau Indonesia pergi ke sini pun pasti terperanjat juga, kaget juga kan, dia biasa makan. Tapi macam saya cakap, saya ni tukang makan, kaki makan, jadi saya tahulah macam mana. Saya rasa ini dia tak sesuai, tapi tak apa, itu dah memang culture di sana kan. Tapi memang untuk orang luar pergi tu agak berbeza lah kalau kita makan. Yang lain-lain tak ada masalah. Bakso, mie ayam, itu apa? Bebek Madura, itu banyak Padang. Nasi Padang. Tapi nasi Padang bukan semua yang sedap ada kat sana. Kena betul-betul original. Orang-orang Padang mungkin okey lah. Kalau orang-orang lain-lain tu macam Padang lebih pada negeri saya Negeri Sembilan ni, kebanyakan keturunan kami ni keturunan banyak daripada Minangkabau. Dulu-dulu waktu 300-400 tahun dulu. Okey, daripada Minangkabau. Jadi masakan kami tu lebih kepada macam Padang. Ada yang berkuah, rendang. Jadi kami tahu. Sedap tak sedap kami tahu. Jadi Padang memang selera kami lah. Okey, di Malaysia orang macam negeri saya ni memang Padang tu kita tahulah makanan nasi Padang tu macam mana. Okey, jadi yang lain semua best. Lagi satu ni martabak bangka. Oh ya, martabak. Martabak di sini jarang ya ada martabak yang seperti itu. Tak ada. Dekat sini ada martabak, tapi martabak lebih kepada Indian style lah. Dia ada. Tapi namanya murtabak ya? Martabak pun boleh. Tapi lain sikit lah. Tapi perbuatan dia lebih kurang sama je. Lain isi ke apa? Lain isi dia sikit kat dalam tu. Tapi dekat Malaysia pun okey, tapi dekat sana pun best jugalah martabak. Dia ada dua kan, satu martabak telur. Martabak telur tu yang macam garing goreng tu kan. Satu lagi martabak itu martabak bangka tu yang ada pandan, ada cheese. Sekarang tu banyak ada yang isi Toblerone, ada yang macam-macam lah sekarang. Cheese paling best. Yang lain semua tak perlu lah. Cheese. Apa ni, martabak cheese juga tu. Okey, terus apa lagi yang buat kamu shock, suka dan tak sukanya? Panjangnya video ni, tak apa, tak ada masalah. Okey, kita sambung lagi boleh, tak ada masalah. Waktu kadang-kadang ni kan nasi goreng kan lewat depan rumah kan, lalu depan rumah. Nasi goreng dia. Tak payah susah-susah keluar, tak payah panggil food panda ke apa ke. Tunggu aja depan rumah. Dia buat kat situ. Teng. Bawa aja pinggan kan. Kalau pinggan Bang, tinggal gitu kan. Bang, nasi goreng bang. Best. Abangnya tanya deh, telurnya telur mata sapi atau telurnya pisah enggak? Telurnya pisah. Pisah lah bang. Nasi gorengnya sampai kenal banget sama kamu kan? Itu memang biasa. Okey, dan lain-lain lah. Akhir sekali, kalau boleh janganlah. Okey, kalau boleh janganlah kepada anak-anak kan. Di Samsu, rokok di Samsu. Oh iya, rokok. Di sini masuk gak, Bah? Di sini tak masuk lah. Di sini paling ada Suria lah. Suria 12. Betul lah kamu selalu bawa stok kalau saya pergi ke sana, saya pulang ke sini, pasti saya akan beli teh kotak. Teh botol udah masuk sini, tapi teh kotak tak. Teh kotak belum. Itu lain tau rasanya, itu lain rasanya. Tapi mahal lah, okey. Teh kotak di Samsu rokok di Samsu tu yang warna hitam tu. Okey, filter tu, bukan filter, dia dalam sarung tu. Di Samsu. Lepas itu saya akan beli Dumin. Itu apa? Ubat Dumin tu. Itu obat rasa penghilang sakit. Bagus lah ubat tu. Dumin murah lagi, RM1.50 je. Dekat sini Panadol mahal. Dekat sini Panadol sampai RM10 pun ada harga. Betul, kat sana Dumin murah. Lepas jadi ini sebab khasiatnya ke sebab betul, harganya? Khasiat juga bagus. Lepas tu satu lagi yang itulah Entrostop kena belilah. Itu obat sinus enggak lupa. Ubat sinus ada satu Chinese punya ni lah. Sebenarnya ubat Chinese tu tengok dekat belakang buat di Malaysia. Tapi di Malaysia tak jual. Tak tahu kenapa. Dia dijual di Indonesia. Tapi produk dia dikilangkan, company dia di Malaysia, di Pulau Pinang. Itu tak apalah. Itulah sikit pengalaman saya, apa yang saya suka dan pengalaman saya kat sana. Tapi tak apa, kita enjoy lah. Kita enjoy. Cuma insyaAllah nanti kalau ada masa rezeki, saya nak
jalan-jalan lagi lah ke sana. Saya nak Nanti pergi kita buat sampai vlog semenjak lockdown nih Saya kita teringin nak pergi ke kita tak boleh pergi sana dulu. Saya teringin nak pergi tempat-tempat sejarah seperti sejarahnya si Pitung. Okey, macam sejarahnya macam sejarah Belanda. Tapi kamu ke dah Jakarta udah kan Lubang Buaya. Oh, Lubang Buaya, sejarah Tempat sejarah udah dijelajahin. general yang ditanam, yang dibunuh di Lubang Buaya tu kan. Okey, Al-Fatihah untuk general pejuang-pejuang Indonesia tu. Sebab tak apa, insyaAllah kalau ada masa di lain waktu, di lain masa kalau kita cerita boleh. Kalau ikut pasal sejarah ramai orang tak tahu ni kan, disebabkan oleh general yang dibunuh di Lubang Buaya itulah Malaysia dan Indonesia tidak jadi berperang. Ada cerita di sebalik tu, tapi mungkin orang tak tahu kan. Orang asyik fikir nak berantem saja kan. Okey. Jadi ada baik ada dan buruk lah. Kita ucapkan takziah kepada keluarga pejuang-pejuang tu dan Pak Soeharto kerana berjuang walaupun ada masalah tu biasalah sebagai pemimpin kan, tapi mereka tu pejuang-pejuang Indonesia. Dan ada baik buruk dia tentang negara kami Malaysia juga. Okey. Ada, kamu baca sejarah betul-betul berkenaan dengan gerakan 30 September 30 SPKI. SPKI itu kan, Parti Komunis Indonesia tu kan. Kita hampir-hampir, Malaysia dan Indonesia hampir-hampir berperang, tapi disebabkan kejadian itu kita nak jadi berperang. Ada sebenarnya cerita di sebalik daripada luar. Mungkin orang asyik fokus benda tu kan. Ada cerita-cerita yang sebalik yang mungkin Kadang-kadang orang yang nggak tahu banget tentang sejarah, taunya anak-anak masa kini kan, Ya, betul. taunya yang buruk-buruk katanya Indonesia, Malaysia begini, begitupun sebaliknya. Okey, alright. Itu yang buat orang pikir negatif. Ya, betul. Okey, untuk akhir kata dah panjang sangat dah ni kan, penat pun saya pun nak pergi kerja ni. Sebenarnya tak apa, lama lagi kita pergi kerja ni, saja nak siap awal-awal kan. Alah bos, Okey. bila-bila lambat sikit boleh lah. Okey, tapi macam mana sekalipun kena ingat Malaysia, Singapura, Thailand dan sikit-sikit lah. Okey, sebenarnya kita dulu bukan satu rumpun, kita dulu satu tanah. Jadi janganlah kita nak bergaduh. Ini aku punya. Cuma ini semua kita punya, cuma ada ciri khas masing-masing. Okey. Contoh macam kita nampak selalu orang berantem pasal batik kan. Okey, mungkin ada kesilapan juga, yang di Malaysia tu pun goblok juga, yang di Indonesia pun ada masalah goblok juga, yang tak tahu sejarah. Mereka bilang ni gue punya, ni aku punya. Jangan cakap aku punya lah. Okey. Cakap macam ni lah. Batik ni enggak masalah siapa punya pun, yang penting Nusantara punya. Tapi Malaysia ada batik ciri khas Malaysia, Singapura ada ciri khas Singapura, Indonesia ada ciri khas batik Indonesia, tapi lebih keren, lebih bagus kualitinya, lebih cantik. Adat dan pembuatan batik ni adalah di tanah Jawa lah, di tanah Indonesia. Di Indonesia ni batik tu ada tapi tidak dipelbagaikan dengan culture budaya. Cuma batik tu batik saja. Macam di sana kan ada Madura, ada dia punya batik sendiri. Jawa ada batik sendiri, pergi kat sini ada batik sendiri, macam tu lah. Contoh lah. Okey, jadi tak payah gaduh-gaduh lah tentang makanan apa semua kan. Pasal melain lah kalau anda kata Amerika yang cakap batik dia punya, ya kita marah. Tapi kalau setakat kita ni kan, tak payah gaduh-gaduh lah. Kan? Yaudah jangan gaduh dong. Betul kan? Okey, tak payah gaduh. Yang penting kalau Kita nih yang mendamaikan Indonesia betul, Malaysia. InsyaAllah. Tapi yang penting ilmu sejarah kena ada. Jadi faham ya, Bang? Kalau orang luar bercakap dengan marah, dengan tak fikir panjang, pasti berantem. Tapi kalau kamu Tahu belajar sejarahnya. sejarah, pasti kamu diam. Dulu juga saya sebenarnya nggak suka tau Bas sama Malaysia, sebab saya nggak belajar. Saya nggak suka sejarah. Pas nikah Ya, betul. dapat suami pecinta sejarah, akhirnya belajar. Oh ternyata seperti ini ya. Oh Okey, begini ya. ini bukan soal orang Indonesia, soal orang Malaysia. Masing-masing pasti ada yang baik, ada yang jahat. Itu kita tak mau cakap pasal tu. Kita cakap pasal sejarah negara kita di Nusantara ni kan. Dulu kita satu ibu. Bukan serumpun lagi. Kalau serumpun lain-lain kan akarnya kan. Kalau serai kan serumpun kan, tapi ditanamkan satu akar kan. Tapi Malaysia bukan. Malaysia kita maksudnya Nusantara, Malaysia, Indonesia, Singapura, Thailand sedikit, mungkin ada sedikit Borneo, Kalimantan, Brunei. Dulu kita satu rumpun. Satu. Jadi tak perlulah gaduh-gaduh. Itulah. Tak apalah, nanti insyaAllah kalau kita cerita lain kali pasal sejarah.
Jangan kutuk tahu. Tak apalah, kutuk mengutuk tu biasalah. Orang netizen ni mana boleh mana boleh diamkan mulut dia kan. Tapi tak apalah, macam mana sekalipun, macam saya cakap lah, setiap negara ada orang yang baik, ada orang yang jahat. Macam tu lah. Biasalah tu, di mana-mana pun ada. Okey, terima kasih banyak-banyak. Dah tak ada apa nak cakap lagi kot. Semua dah okey dah. Udah macam tu saja. Udah. Macam tu saja culture shock in Indonesia dari Pak Suami. Oke, sampai situ dulu vlognya. Okey. Jangan lupa like and subscribe. Okey, tapi sebelum tu minta maaf jangan marah-marah. Ini hanya nak berkongsi saja. Jangan marah-marah, jangan kutuk-kutuk. Kita share je, okey. Kita hanya cerita berbagi pengalaman apa yang kita tahu. Kalau yang sekiranya tidak berkenan, silakan komen di bawah, bertanya, bukan mengutuk. Ya, betul. Tapi kalau ada yang nak mengutuk, ada yang mau cakap yang macam-macam, memang masalah buat gue. Terserah lo lah. Lo mau kata apa kau, lu punya, kau punya masalah. Oke lah, assalamualaikum, bye, peace, love, and damai.